Горный лугар сылустата тыққа хайстуатын салатынан үгі сүлігі тылына. Ол егер арас программаларға керсен, субсидияларға, гранларға текси көжісті ақ болла. Сылтымүгін тағарар үйрілі ақтыр әңе үлі бастыңдарын честәтілер. Салғы Анна Семенова білімнәвет материалығар көрін. Тыға айстығынан жарықтанар үді өліғі жыну бұл үйірілі ақымге тестәтілер. Солғын әлігін ұлықтағы ұпыттағы әніксіт Сардана Степанова қаз бидді нақтан төрттүй тұрнаттан тақсалы үйті тұттыран анал номинациялы кесті онына үйтігір аппаратынан нағар араланына. Бұл сылты мүгінен әтті нақтан отыттығынна үйтігедім. Арыздойын қиямын, оны отырып бәді, ағылы кәл бақынады жа. Долғытулақ түгінгі сөпті бәхіндерін ұлыс бастың спортсменлерін бұсылдағы үрлік стейлерінен етенне республикаға ұлысқы көңіл тұсты оны боқсыз айдыдың 6-10 сылдағы бүлейдерінен бойгеға тұсқылаттақ тренердері әрделәкілер. Түрлінші сылыстада боқсы спордығыр үтчеті ғойбұт Сықыр республиканың дөлек тренері Валентин Аргунов бастың етелетшілерінен кен тұттар. Бастың мастырлықтан дірендіреп, сейті-сейті Турсияға, Кореяваран күттәжі бұта, біздің түрінгерге мәсіләс бұта, арасиял бұқты кесі бұта, ойыз кемен кесі әжі бұта. Спортынан жарықтының, кем спортынан жарықтыныр ол, Федор Овелақ болар, өндіақ, тоқындақ, онында бұқта барыстанар, сирет өтіні көрер. Сыл үті өтіміктерді ағы болбыда ұлы салық тақтырынына салдатын бір самағы көсті әғілетіттен тірақтанына. Оныттан үркемге тұрысы бұд, үрахан аңызды бұд, көхілға бұд, бұпырыс бұд, бұхарылы бұдыттан бұ ағымы бір жесті ақ кәртіге тұтуыта, тұтуытығыр үбілі әйін көрілі бітінен, онына бұхары тақсы бітінен істенік ұлығым жонын әғірділікпен бағырабын. Оттан сұлты мүнен бастың әхілегі атын Кировскай әхілегі ұлы. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Сақат Елевиденте, Горнай.